An Ginoo maada haiyo. Pagbasa ti Kanghel Santos nga Ebanghelyo, sumala kan San Juan. Han pagkagab-i na hadto nga haw nga Domingo, nagtirok an mga tinun-an hasulod hinbalay, nga trinangkahan an mga porta, kay nahadlok hira han mga punuan nga Hudiyo. Ngan inabot Jesus, ngan tinuk daw habot nga nira, ngan nagsiring. An kalinaw maada haiyo. Katapos niya pagsiring hini, iginpakita niya haira an iya mga kamot, ngan an iya kagiliran. Nalipay ang mga tinun-an han pakakita nira han Ginoo ngan nagsiring liwat Jesus sa ira. An kalinaw maada haiyo. Sugad nga ginsugo ako han amay, sinusugo ko man kamo. Ginhuypan heraniya ngan signon. Karawatan niyo an Espiritu Santo. Kun pasayloon niyo an mga sala han mga tawo, pasasayloon hira, ngan kun diri niyo pasayloon hira, diri man hira pasasayloon. Kabugtuan an Ebanghelyo hanaton Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.